Рота, подъём! Форма одежды номер 3 строится на плацу, бегом марш! Быстрее, быстрее, заправляй. Бара абас шәгыли. Я вот так смотрю. Чхапелиа, шире шаг! Очень валяет! Становитесь строго. Помогите товарищу заправиться. Заправьтесь, станьте в строй. Быстрее заправляемся. Равняйсь! Отставить! Не до конца заправились. Форму одежды номер 3 застёгиваем пуговицы. На своё место, товарищ Чхапелиа! По ранжиру строим. Рызегьы еицгылоит, подъём ҳәа изышьҭоу, асааҭ 7 рыбжа. Анаҩс, ҳраспорядок ишаҳәо ала, иацныҟәоит, имҩаԥыргоит абаҩрҵәыра, абаҩрҵәыра аамышьҭахь ахыҵ сааҭ роуеит, нас ашьыжьтәи акрыфарахь рҽазыркуеит, анаҩс асааҭ 10 рзыҳәан аҵара амш алагоит. Аҵара амш рыԥшь-курскгьы иазгәарҭоит, асааҭ 10 рзыҳәан рыԥшь-курск аҵара амш иацныҟәоит. Внимание, взвод, упор лёжа принять! Раз, Чхапелиа, два, спасибо! Раз! Чхапелиа! Два! Спасибо! Раз! Пожалуйста, пожалуйста! Два! Спасибо! Товарищ Чхапелиа, за вас страдаю! Раз! Чхапелиа! Два! Спасибо! Раз! Чхапелиа! Два! Спасибо! Чхапелиа, становитесь на упор! Раз! Чхапелиа! Два! Спасибо! Раз! Чхапелиа! Не одновременно делайте! Анаҩс нас ахатә ҽазыҟаҵара сааҭқәа ҳалагоит. Уажәтәи, уахь уаҵәтәи ирымоу, уажәы иаҳҳәозар, иахьа ҳҭагылазаашьа аԥышәарақәа мҩаԥысуеит, рыԥшь-курсқәа аҟны аԥышәарақәа мҩаԥысуеит, аԥышәарақәа рҽазыҟаҵара, иахьа аԥышәара анымҩаԥыслак аамышьҭахь иахьатәи ирымоу уаҵәтәи аԥышәарақәа рҽазыҟарҵоит. Арратә дисциплина мҩаԥызго ҳтәылахьчара аминистр аҟынтәи афицерцәа, иаҵшьны исҳәаргьы сҭахуп, рызегьы Урыстәыла академиа иалганы иаақәаз роуп. Убарҭгьы дара русқәа мҩаԥганы, рымчқәа еизганы иаауеит, аҵара мш имҩаԥыргаз аамышьҭахьгьы ҳкурсантцәа убас абри ахыҵ сааҭ аамҭақәа анымҩаԥысуа, иааны иҵегьы ирыцхраауеит, ирыҵарҳәоит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәагьы расҳәоит, арасҟак аамҭа алхны, абасҟак акурсантцәа ҳаԥхьатәи, ҳаԥхьа афицерцәа, иоуҳашьҭу ҳафицерцәагьы, нас ҳара ҳабџьар мчқәа рзыҳәаноуп ҳәа ишоуҳашьҭу. Рхы иамеигӡакәан, жәакала иуҳәозар, даара аџьабаа дуӡӡа ҳадырбалоит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит. Внимание, 10 секунд времени, строиться на плацу, бегом марш! Бегом строиться! Быстрее, товарищ Чхапелиа! Товарищ Чхапелиа, шире шаг, быстрее становимся в строй! Вы не на набережной находитесь! Быстрее в строй, бегом марш! Без суеты занимаем своё место, товарищ Чхапелиа. Конец строя. По ранжиру. На вытянутую руку. Равняйсь! Амаҭәарқәа зхысуа шаҟа ыҟои акурсантцәа? Ҳҵараиурҭа аҟны 50 инареиҳаны амаҭәарқәа ирхысуеит. Урҭ амаҭәарқәа рҟынтәи 15 маҭәар арра профессиа иаҵанакуа маҭәарқәоуп. Амаҭәарқәа мҩаԥызго, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, арратә дисциплинақәа мҩаԥызго афицерцәа ҳтәылахьчара аминистрра аҩныҵҟала. Атәылауаа адисциплина ирзаԥхьо Аԥснытәи аҳәынҭқарра университет аҟынтәи арҵаҩцәа. Иара убасгьы ҳапрограмма иалагалоуп апрактика, аклассқәа рҟны амаҭәарқәа анымҩаԥыслак аамышьҭахь, нас еихҳаркәшоит, практикала зегьы хыркәшахоит. Руки по швам возьмите, товарищ Хапели! А что так, Даур, иаҳҵои? У вас есть свои швы. Пятки вместе, товарищ Хапели, сколько замечаний! Даур, излашәычҳауеи абри иааиҳәо зегьы? Ацәа уалҵ, Хапелиа, иҟаҳҵа ҟаҵала амзар? Иаауҵо. Давай, давай, ухьыжьнукыла, да. Равняйсь! Смирно! Сейчас идём на полосу препятствий. Будем заниматься, поблагодарите своего товарища Чхапелия. Справа в колонну строиться, бегом марш! Не отстаём, не отстаём, подтянули! Быстрее, товарищ Чхапелия. Займите своё место в строю. Покажите товарищу его место. Уиаҟара узцәажәозар, усыцымцо, амҿыԥҟара уажә аҩныҟа санцо. Равняйсь! Смирно! Сейчас преодолеваем. Так точно. Ааи, нас, нас, иуасҳәап. Сейчас преодолеваем полосу препятствий. Марш! Остальные на месте бегают. Все проходим. Так точно, товарищ Чхапели. Проходим, без лишних разговоров, ваши товарищи уже прошли. А вы позади, как обычно. Очень долго всё. Бегом, бегом становимся в строй, товарищ Чхапели. Уажә иаҳҳәап, акурсантцәа афицерцәа ирзымӡырҩуа, хьырхәрас ирышәҭои, инарыгӡои, иарбан усу? Ҳҵараиурҭа аҟны, иара хықәкыс иҳамоу ҳҵараиурҭа иуҳәозар, нас, ҳаԥхьатәи афицерцәа рааӡароуп. Ааӡара, ажәа хҳәааны иаҳәоит иара азыҳәан, раԥхьа инаргыланы, адисциплина даара ҳазхаҵгылоит. Иахьа ҳара иҳамоу акурсантцәа зегьы дисциплина ҳасабла даара рхымҩаԥгашьа бзиоуп. Егьыс џьара агхақәак ҟазҵо иҟоуп, адисциплинарный устав ишаҳәо еиԥш, ҳахаҵгылоит. Равняйсь! Смирно, товарищ Хапеля, выйти из строя! Товарищ Хапеля! Я! Объявляю вам наряд на работу! Что? Избан? Уақәыӷәӷәа, Чхапелиа, уақәыӷәӷәа, иуцҳаӡом, умшәан. Електрический шәымаӡами абри? Ааи, ааи, електрический ҳамаӡам. Ишәыгу ара, абра ҵаҟа? Ҳамоуп, увольнение иауҳашьҭуеит. Асабша мҽышеи, уи асабша мҽышагьы увольнение есабша доуҳашьҭӡом. Уа иарбоуп аҵараҵашьа, ихымҩаԥгашьа. Ихымҩаԥгашьа хәыҷык џьара акы дацәхьаҵыр, убри алагьы ахьырхәра ҟалоит аҩныҟа. Иахьа мчыбжьык дуӡӡа, ҩымчыбжьа ара утәаны аҩныҟагьы цара уҭаххоит, уанурмышьҭлакгьы уархәыцуеит. Уажәы ус иуҳәозар, даара цәыккрак ҟазҵо ҳаӡәгьы дҳамаӡам. Егьыс нас, џьара ихылԥа иашамкәан ихазар ҟалоит, џьара имаҭәа иашамкәан, ирмаҭәа иашамкәан ишәызар ҟалоит. Афицерцәа ирабжьоит, аҵараҵара аҟны ҩба имазаргьы, убри увольнение ҟаны аҭыԥ ааннакылоит. Молодец, Чхапелиа! Выделяешься, вижу старание. Акашь суҭома? Стараемся, Чхапелиа, стараемся, не отстаём. Добегаем до конца. Бегом марш! Стой! Сыгәнаҳа шәықәшәааит, арра сызгаз. Бегом марш, помогите своему товарищу. Подняли, дальше бежим, дальше, подтянулись все. Аӡынтәи ҳаикәшап уажәы, аԥышәарақәа рыла ихҳаркәшоит. Анаҩс аԥышәарақәа бзианы изҭиз ҳкурсантцәа 15 мш азин роуеит аҩныҟа ацара. Аԥышәарақәа ззымҭиз ашықәс ҿыц ара иаԥылоит, рҵара иацҵаны идырӷәӷәалоит, ишьҭырхлоит рҵарадырра. Нас ҳаԥхьаҟа ԥшӡала аԥышәарақәа еиҭа иҟалоит, ианымҩаԥыслак аамышьҭахь. Ашықәс ҿыц аҩны иаԥылоит, рҭаацәа рҟны. Сажәа иалагаланы исҳәар сҭахуп, ҳазҭало ашықәс ҿыц Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Иааиуа ашықәс ҿыц дуӡӡа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аҭынчра, аҿар ирыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, иара убасгьы аԥсадгьыл ахьчара азыҳәан рхы иамеигӡан. Аҩызцәа акурсантцәа, ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц шәадныҳәалаз, шәызегьы аҩны аашәыршьҭуеит, аха Чхапелиа даанхар акәхоит. Поймать его, бегом! Угьежьы, Чхапелиа, угьежьы! Мамоу, мамоу! 5 суток. Снеиӡом. Мамоу, снеиӡом. Я домой хочу, на Новый год. Аррахь ҳамцаӡо? Ашықәс ҿыц ҳазҭалаз рызегьы ирыдысныҳәалоит, ҳаԥыхьа уажәааны ҳанеиқәшәа, абри ашықәс ҿыц азы ашықәс збо ҳхаҳга ҳәа ишәҳәа ибаҳҳәа Анцәа ҟаиҵа. Аԥсны иқәынхауа ажәлар зегьы ишәзеиӷьасшьаан, ишәыдысныҳәалар сҭахуп ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ақәҿиарақәа дуқәа. Шәызҭалаз ашықәс ҿыц шәыгымхааит, ауаа ишәҭаху, шәызҭаху зегьы агәабзиара шәыманы, ахамч шәыманы, шәгәы ишаҭаху убас Анцәа шәҟаиҵа. Хочу поздравить всех от училища, чтобы у них всё было хорошо в этом новом году. Дай Бог им всем здоровья, счастья, радости и веселья. Хочу поздравить всех с Новым годом, пожелать всем счастья, здоровья, благополучия, всего самого наилучшего. Иааиуа ашықәс ҿыц шәадысныҳәалоит, агәабзиара шәоуа, агәамч шәоуа, шашәҭо шәҟало, шәҭаацәеи шәареи шәеигымхо, шәаԥхьаҟа зегь рыла шәманшәалахо бышықәса Анцәа шәҟаиҵа. Арраҵаҩырҭа афицерцәа, курсантцәа рыхьӡала ҽаанбзиала ҳәа ирасҳәар сҭахуп зегьы, раԥхьа иманшәалахо, ибзиахо, аҵарамш иалго, шаҟа ибзианы ҳалгазеи ҳәа абас аамҭа бзиа Анцәа ириҭааит зегьы.